Алатай гьафтедин жуьмя юкъуз райондин кьил Саид Темирханов Украинадин чилел кьиле физвай махсус серенжемрин иштиракчийрин хизанрал ва диде-бубайрал кьил чӀугваз Вини Къартасрал ва Агъа СтӀалдал хьана. Гуьруьшра Саид Мусиновичахъ галаз райондин администрациядин кьилин заместитель Абуталиб Фатуллаева ва хуьрерин поселенийрин кьилери иштиракна. Вини Къартасрик райондин руководителар Багьаудин ва Гуьлистан Кьасумоври кьабулна. Абурун гада Исламудина Украинадин махсус серенжемра викӀегьвилелди дагъвидиз хас тирвал къуллугъзава. Адаз вуч хьанва? Кьуьд ранение ава адаз, кьуд, осколочный. Кьуд осколочный. Ну, куьтягь тир кьван гьавайда, ам госпитальда авай кьван чун акурла, тушни? Ахпа гила хутахзавалда кьуд кумайди осколкаяр. Кьуд хкуднавай туш. Хкуднавай туш, а? А хкуд вучиз авунвач? Тади гудалда, ви фенвалда. Ахпа мад операция хъувун хьайитӀа, тади гудалда. Ахпа хкудда лагьана ма? Ахпа хкудда лагьана. В дальнейшем, Гьина, ама осколкаяр гьина ава? Чапла патав, виниз, хъуьтӀуьн кӀанена ава, инани ава, ахпа и далудани. Яни. Гьахьтин ам хьайила, и комиссовать затӀ, Ну, тяжесть заключения гудайди адаз. Осколочный, тем более, не, Да, да, амма если гана хьайитӀа тяжкий вред, всё, он и ограниченный годный к военной службе хьана хьайитӀа, всё, ам хкудда чужани. Ам исятда къени ана авайди, ограничение по списку роста. Госпиталя, проверка ийизва абуру. Абуру вири заключение гана, после этого уже решение военно-врачебной комиссии хкуддайди абуру окончательно. Как с ним поступить, или домой, или в часть. Чидач атана чпи ада командирди до сих пор ты чё здесь, что ли, на хутахзавайди. Чина зун гьикӀ фида, осколкаяр кумайди, кӀвачни кишизвай туш, ранение хьанвайди. Они там будут разбирать, ну. Тем более операцию на ноза осколка кумаз хьайитӀа, ам как, да, гьикӀ кумазайди, кьуд осколка кумай. Надо службу сдать тоже. Ну, Аллагь куьмек хьуй вичиз. Чан сагъ хьурай, чан сагърай. Вичи хъфида лугьузва. Хъфейдуниз даш дахил бе, хъфенач за вучизвайди бе, атана кьуна хутахда, ахпа вучизвайди. Туна хутахдалда, амма вуч, по своей воле хтанвай кас туш, ам хтанвайди. Гьана атӀана лагьанвайди лугьуда вичиз, Крымда са варз кӀвале жеда. Ина госпитальда, ма? Госпитальда. Са варз кӀвале квахь, ахпа фида вун куь местный госпитальдиз, военный госпитальдиз, гьана леченияр ийида. Ина Каспийскда военный ана вахт хутахзавайди. Ада кӀанзавай, гьятта са минут, 3 минутдин вичин геж хьанвайтӀа, минутар ваъ, даже секунда. Ам успевать хьанвайди, ана хкадарна окопдиз яна. Потом вичин кӀвалин пад яна, ихьтин, ихьтин, ада, осколочный яна. Ахпа вичи гьарагъайла, ахпа атана абур куьмекар атана, скорыйда аваз, аниз хутахнавайди ма Симферопольдиз. Гьана, гьана. Вун гьина авуна кӀвалах? Запорожьеда, Новосельский посёлокда. Новосельский посёлокда. Ана Крымдиз хутахна, ма? Сифте аниз, та ана хьана, Симферопольда. Почти неделядилай вине Симферопольда хьана. Ахпа Крымдиз хьана. Крымда хьанва, санаторийда хьанва, на госпитальда. Ва глава атана куь патав вуч просьба аватӀа, ам кила на приёме, женщин галаз атайди, обсуждать авайди, трудоустройство вопросарни, гьабурни, абур чна с 1 января ам ийида, кьилиз акъудда, гьабур женщин контрольдихъ я, мад садра килиг хъия, КДЦ-да кӀанзаватӀа, КДЦ-да ам ийида чна, школада кӀанзаватӀа хьи, школада. С 1 января приказ ам акъудна, КДЦ-дин чна пунктдиз дополнительно гуда, абурукай фикирар ам я, я имею в виду дополнительный, да, штат, заполненный яз хьайитӀани, са дополнительный штат школада жедани, КДЦ-да жедани, ам ийида чна решать. Амма гила социальный паспорт лугьудай шей авунва абуру гила, ма, ана и военнослужащийрин диде-буба вичин хизан авайбурун, ну, юлдаш, аялрин вири дердияр и чкадал решать жезвай вопросарни, и республикада, значит, решаться вопросар, ну, квез чизва гила гзаф ихьтин льготаяр, абур гила вири ветераны боевых действий жезвайди я, ма ахпа пожизненный пенсионное обеспечение, гьабурни жезвайди я. Ну, помимо этого, ихьтин гила родителриз герек хьана хьайитӀа, или вичин хизандиз, аялриз, ну, квота на лечение хьана, или, значит, аялриз гьабурун, и военнослужащийрин уже чӀехи хьайила, институтриз поступлениедин, квотирование, значит, и целевое поступление институтриз, высшее учебное заведениейриз. Гьа вопросар вири ихьтин контрольдик, муькуь выплатаяр положено, гьабур вири, ам идавал исятда авунва социальный паспорт, гьам и гьар главади атана чкадал, гьар хизанда, ихьтин рахана, хабарар кьуна, лагьана, квез и кӀвалах ина ихьтин, ну, авани ихьтин вопрос, здравоохранениедин рекьяй, образованиедин рекьяй, гьам заполнятьна, ахпа чна гьам рахкурзавайди Махачкъаладиз, Махачкъаладани гьам вири министерствайриз, гьада гьарда вичин рекьяй ахпа квехъ галаз, хизанрихъ галаз, кӀвалах тухудайвал, ну, гьи рекьяй герек жеда. Гьавиляй гила са кӀвалахар ава чна, гила чна, чи чкадал жеда, допустим, трудоустройстводин, анал чун гила и хара Карчагский зонадизни фейиди, гьанани, кьве военнослужащийдин юлдашриз, кӀвалах кӀанз, абур чна садикда амна трудоустроитьна. Ахпа, гьа куь вопросни с 1 января, Хабибуздин, жуван контрольдихъ яхъ чна, ам ийида. Мы готовы. 40 йис зун гьа хтана. Гьар йисуз документар туькӀуьриз, гьар йисуз документар туькӀуьриз. Ну, и афганецдин выплата язвач. Гьамани ам чна Магомед Мирзоевич адаз юристдиз поручатьна, гьам чна адаз лагьайди, гьа ихьтин мад са и чи афганецди, регьметдиз фена Агасов, авайди Кьасумхуьрел, гьадан юлдашдини подниматьнавай гьа вопрос, ана адаз куь гила ихьтин судрал агакьнавач вопрос, адан суддани отказ ава ман. Тем не менее, за адаз лагьайди, хкаж хъийи повторно, гьа куь вопросни гьакӀ я ман. Чна лагьана кӀанда, инсанди вичи служитьнавайди. Положенный выплатаяр вуч, допустим, гьа куь случайда. Гадани по первому, значит, требованию гьукуматдин фена отслужил, тем более ранение получил. Гьавиляй ам чна на имя и главы республики, и до него доведём, что куь и афганский выплатайрин гьамани чна лагьана кьилиз акъудда, гьам исятда Магомед Мирзоевича вугу, мад гила чун инал атана квез ихьтин маса, ихьтин, чи вилик эцигдай ихьтин дердияр, абур аваз хьайитӀа, Хабибуздинович, гравированиедин вопрос авани, вуч авани, ихьтин электрификациядин проблемаяр, гьахьтинбур вучар аватӀа, куьне гила социальный паспортдани къалурна кӀанзавайди, чтобы мы потом анализировали и по мере возможности гила иногда ихьтин чӀехи вопросар, чӀехи финансовый средствайрихъ галаз связанный чавай сразу гьахьтин вири ийизни жезвач. Ишлад проблема гзаф ава, са чи районда туш, вири ма ихьтин гзаф йисара накопиться хьанвай кверин, рекьерин, газрин вопросар гзаф ава. Куь газдин проблема ва, ава, чухсагъул, валлагь, квер гьикӀ я? Яд ава, цӀи чаз цикан проблема хьанвай туш, тахьайтӀа чаз гьар йисуз яд авачиз гьахьтин проблемаяр авайди. ЦӀи вири нормальный я. Газ авазва, рехъ авазва, мад за са квер гьикӀ я? Квер, только квер вопрос хкадариз, жуван хкадарзавайди. Гьабур и ада Автодорди, гьакӀни авайди поднимать а вопрос, ана Заур Наримановични подключаться хьана, и гъетягърин, рекьин вопрос. Иншаллагь, Саид Мусинович, гьихьтин информация агакьарна чна реагировать, садра чкадал фена чна вопросар решать ийида. Решать ийидай вопросар аватӀа, чна чи территорияда вопросар, гьихьтин вопрос хьайитӀани, чна чи къене патал чна решать ийида. Чухсагъул, Саид Мусинович, куьн атай. Я за 13 йис я кӀвалах ийизни квехъ галаз, куьнени с 14-го года куь чи территориядин куратор тир. Са бязи дегишвилер хьанвайди, хъсан патахъ фенвайди чи поселениени. Например, чаз и рекьер хьунай, например, ни рикӀелай атай, например, газ хьун патал, например, Ахцугъа гьакьван чи территория кьван Ахцугъа, например, Къартасикьлай геж хьана газ. Им мад гьам чи заслуга я, куь заслуга я. Чухсагъул. Чавай жеда куьмекар гьамиша чун куь патав гвайди, куь къвалав алайди, куьне кӀани поручение чна вири кьилиз акъуддайди, иншаллагь, вични 90 процент ийида чна, иншаллагь. А так чаз кӀан хьи вопросар чазни малум я, чун гьамиша куь къвалав алайди. Сагърай куьн. Чи патай са новогодний, иншаллагь. Сагърай. Улеш забур шад мярек. Агъа СтӀалдал Саид Темирханов кьиле авай десте Славик ва Заира Къурбанмегьамедоври кьабулна. Инал кьиле фейи суьгьбетни къенин юкъуз чи халкь, санлай инсаният, Украинада вагьшивилер, миллетчивилер арадал атана кьиле физвай вакъиайра азад авуниз талукьарнавайди тир. Им я гада я зи. Гьана рахкурнавайди я, идалай рахкурнавайди я. Нет, нет, гьана чаз адал экъечӀзавайбур, видеозвонок. Постоянно жезвачир. Ва, ва, ва. Ну, иногда, ибур гьаниз тухудалди учебкада гьикьван вахт хьана? Учебкада, валлагь, потом 27 сентябрдиз тухвана. Тухванабур прямой Буйнакскдиз акъатна. Ина чаз лугьун авур тир военкоматди хабар кьур вахтунда, куьне лагьана переживать мер лагьана, абур целый месяц ина учебкада жеда лагьана. Ахьтин лагьана, анриз дугурзавайди туш. Ахпа кьуд югъ хьана идан, на пятый день Алирзадин гада ава кьван, гила папан. Ахпа гьада зенг авуна лугьузва, бес къвезва лугьуз диде. Чан лагьай вуч герек сада тухурай лагьана. Зун за гьам физваз хьана хьайитӀа лагьана, за чунни фида лагьана за. Буйнакскдиз. Пака лагьана, или муькуь къуз лагьана, дахъ лагьана, чун тухун мумкин лагьана Украинадиз. Гьа, чун экъечӀна фена, фена. На пятый день абур са сутка полигонда хьана, Буйнакскда. На шестой месинлай хкана абур, чпин шейэр кӀватӀална, уже рекье турди я. Аниз Каспийск аэропортуник, гьана самолётда аваз Крымдиз. Крымда ахпа экуьнахъ акъатана, уже ян машинра авачир, прямой Запорожьедиз. Общий са неделя, уже неделяда абур уже. Гьа исятда авай чкада ихьтин ахъа ийидан, и ситуация гьикӀ аватӀа, имеется в виду, ихьтин напряжённый авани или ихьтин спокойный? Но ам ийизвач, лугьузвач, чтоб переживать тун патал, вири хъсанзава, куьне переживать мира. А так, гила гьанрай гила къвезва ма, нараз хьтин ванер гьабур къвезва, четинзава. Дяве я ма. Виликан хьиз штык-ножни, лопатка гваз авай туш, вири цавай къвезвайбур исятда, гьинай къвезватӀани хабар авачиз. Им абурун старшина я чпин.